Siangthou in hong ompih bek hen. Tua sang houlimna nuam zaw, koi ah i mu thei ta maw? Pasian tate kipawlna mah nuam a tou. Pasian mite toh kikol khop hiai leh mah, nop a chin nop e hampha. Pasian mite toh kikol khop hiai leh mah, nop a chin nuam e, mi khempeuh mai ka in a om uh, nop si ei Pa Pasian. A kiphat ziahziah chiang Pa Pasian mite toh kikol khop hiai leh mah, nop a chin nuam e. Australia a kha thum phial a va zang Lapulian heutupa, Pa Kumzathang. Kumkhothang. Kumkhothang toh tuni'n a, i kimuh khawm theih ziakin a, a masa in a Pathian kiang kipahthu i gen ahi. Kipahthu i gen a. Bangteng hileh, tuni a, i Lapulian amah khat bek ding himhim leh theihsa hi leh. Huai banah, tunon tu chak man phal leh. Huai banah, inntekpa, a khe nailou i om kha dia Lalpu. Huai lou chia, i cameraman, a poimoh mahmah, a mu om lou kipan theilou. Huai banah, tuan, innteknu, Lalpui gen leh innteknu gen dan. Tuan bailam ah Liansang, amah bailam ah Chelai. A dang huai banah, huai a, Hindurao lam a kipat a, Hindurao campus a kipat a hong kipan, Pa Zam Tunglut. Huai banah, hiai veng sung a hong kipan tengteng i vek un a. Sa huai e, i vek ua tuni'n a hisan i kimukhawm thei ua. Toupa hon kepna hi a, tuni'n a phatnate sa in a, late sa in a, Setan mu nawnlou in a, Pathian in aw hon piak, amah phatna ding a hon piak, sit lou in a, bangchituk in a, ngaih in a i sa thei a, bangchituk in a Pathian mai a i lan ka thei a. Tuni'n a hi, i heutupa'n tuni tak, hiai san a Delhi a om ding, huai, i opportunity a lai in a, hiai kipawlkhawm ding a, la li leh nga tan bang i sak zom tou ding a, lapi te'n hon pi ding ua, amau hiai a chu hon pi tou ding ua, huai kha la li leh nga i sak zoh chiang in a, i huchia, ankuang tung a kipahthu gen a, chia, zou mai thei ding dinmun hi a. Bangteng hileh, heutupa'n bel a, chiang minute tamlou khong khat leh nih, huai lam a zinna thu kam khat kam nih, a gim luat kei leh, pan gen sak, gen ding a, tamlou maw. Inn lam a si bang om leh leh, poilou, leh, chik thar a maw, huai i zin pei se la. Pathian pat in a la i sa khawm ding a, tuni tak i hamphatna, Toupa mai a lui khia in a, Toupa phat in a, i awte suak thak leng chi in a, a lam theite lam ding a, i khut zak theite'n khut i zak ding a, i hih theih bang Toupa mai a tuni'n a, i lam leng i chi ahi. Tuni, lapite'n a hon pi ding ua, chi in a maban sawn tou leng maw. Ele, lawm leh gual ngaihte. Hello. Thu leh la a lawm leh gual ngaihte, huan a, sa leh kha leh lawm leh gual ngaihtu ding a, em nang pai khawm in a. Kei hon na vaidawn dan in a ka na kikoih mai a. Tuni a noute toh patkhawmna Pathian in a, hun hoih hon pe ziakin, noute tung leh Pathian tung a, a thak in a, kipahthu ka gen masa ahi. Chi in a, i lem gel khol leh hi la lawmlawm lou hi leh leh, a diak in a, Neihkimte bang, Deborah te, huan a, Lalpute, Hahaute, Zamthangte khong in a amau a kilawmna Pathian in pia in a tuzan khualzin hiai a hong giak ding, hun nuam tak non zatpih ua, huai leh kipahhuai ka sa mahmah a. Sadan a leh hon thupi sak tuam uh kon sa a, nuam ka sa hi, airport khong a nong dawn ua, pak khong toh bang toh, ka kipak a, angtang ka kisa a, hampha ka kisa ahi, chih hi thumapih ni hen la. Khualzinna, gospel khualzinna i chi dia, January ni 10 in a, hiai Australia pai in, ZCC Zomi Christian Church Australia kichi saptuam tuamtuam kipawlkhawmte khawmpi ahi a. Huai a ding a, zinpi deuh ding a, a hon chial ua. Huai a ding a, ka va hoh ahi a. Roslyn Kimbuang toh, kei toh, huchilou mi khat, mi thum ka hi ua, a hon sak uh ahih hangin a, Pathian lemgel hi a bang ahi a, lawm nihte na visa ngah lou maw. Kei chan ka ngah kha a, huchi leh kei kia ka va hoh kha a. La bang leh va sak louh phamawh hita. Va sa suk zialzial mai, chih dan in a om a. January ni 10 a tung kha tu, saptuam tuamtuamte khawmpi ka zoh chiang a, amau kipawlna saptuam omna state tuamtuam, kho tuamtuam ah program hon bawlsak ua. Tuate a pai kual toutou in a, Melbourne khawmpi, Melbourne hi a omna, tua kipan in a Wollongong a pai in kal khat, huai khit Coffs Harbour a chi ua, amau Coffs Harbour chi in a, en chu i sim ding ka gingta. Huai ahi a, Coffs Harbour kal khat om in, huai zoh Sydney, Brisbane kal nih bang om in a, Brisbane zoh in a, Melbourne a pai nawn in a, Melbourne a program khat nei, huai zoh in a, Adelaide a pai nawn, Adelaide zoh in a kal khat saptuam nih bang zang, huai khit in a Perth a pai nawn, huai leh kal khat bang zang in, huai khit a Melbourne a pai nawn. Melbourne a leh program zang bangbang hiam, saptuam tuamtuam a zang in, huai khit a Brisbane a pai nawn leuleu. Huai leh, i lawm i chi dan a, a lunglut deuh a kipawlkhawmte'n kha, hun ka bei zang lai ni chi'n hon sam nawn, ka va pai nawn, huai khit a Melbourne a pai nawn leuleu. Huai khit in a, saptuam tuamtuam ah thugenna sa chih khawng in a, ka va kizang a, saptuam 19 ahi a, program zat tengteng chu 30 lam pha di. Saptuam khat a leh li vei nga vei zat kha na bang om maw program dan a. Huchi dan in a, ken ka hun zat dan chu, ka testimony khawng gen zel, la phuah dan khawng va gen zel, Pathian hon piak dan khawng va gen zel, huai chia late bang sa zel, chi dan a maw. Huchia sermon thupi tak dan a hilou in a, la sak toh, testimony hi pen mai. Huaite khawng ka va gen zel a, ka va sa zel a. Huchi dan a hun va zang ka hi. Nuam ka va sa a. Leh ka hon san chu Pathian thu gen leh sa a. Amau leh Pathian thu la i late mau ana za a, tuate tungtawn a hon ngaina in, salam khalam a leh hon pahtawi ut ka hi uh, chih kawm toh thuah in a. Huchi dan a hon sap uh ahi. Chi in a, tuni in a kong kipan khia a, a tong a gen in a, zing dak 9, dak 10 te a lang khawng ahi di kong kipan maw, ei lam a ding chu, dak 4 dan a khawng ahi mai di maw zing. Chi in a, dak kal 12 hong leng in a, hiai lak gintak sa kong zekai tung zou a. Huchi dan ahi a, non na dawn ua ka kipak a, kou leh hun ka va zat dan uh tua dan ahi, nuamsa tak in a, i mi sate lak a hun va zang ka hi chih kha, tomkim in a kon gen di. Teng leh kipak e. Sang sim hia, mei ka dia. Sang maw. Hong pia ka Toupa aw, nang lou muanna ding ka nei ngei a, nang lou muanna ding ka nei ngei a. Nangmah gei bang ka mauna si a, gei bang ka mauna si a. Nang toh om leng, nang toh om leng ka lungmuang. Suan ding om lou, ka hoihna zong om lou. Suan ding om lou, ka hoihna zong om lou. Nang toh om ding ka ching zou lou. Ni zong Toupa na itna aw nem tou. Toupa na itna aw nem tou. Ka mit ching na hong sam lai, ching na hong sam lai. Hinna hon pia ka Toupa aw. Nang lou muanna ding ka nei ngei a. Lungngai ui bang ka mauna sim lei a. Nang toh om leng ka lungnuam hi. Eimah lampi ka zui khempeuh te. Lampi ka zui khempeuh te. Ka lunggel leh ka ngaihtuahna. Gel leh ka ngaihtuahna. Toupa nang ding na ching zou lou. Nang ding na ching zou ding om lou. Ni zong kong i ka ta nong chi. Kong i ka ta nong chi. Hinna hon pia ka Toupa aw. Nang lou muanna ding ka nei ngei a. Lungngai ui bang ka mauna sim lei a. Nang toh om leng ka lungnuam hi. Na lawm lawm, hoihna khat zong nei lou. Hoihna khat zong nei lou, nei lou. Na sisan luang in a hong tan ta. Na sisan hong luang in a hong tan ta. A tan hong pawl lamdang e a hon itna. A tan hong pawl lamdang e a hon itna. I Toupa hon itna lian in a lawm lawm. I Toupa hon itna lian in a lawm. Satan hon kidim bel Toupa nangmah na hi. Hiai chiang ka tun zohna nang Toupa nangmah hi. Chiang ka tun zohna Toupa nangmah na hi. Lauhuaina tampi ka lak a. Lauhuaina tampi ka lak a. Satan hon pi hon huai Toupa. Na hoihna leh na deihsakna a thupi lua. Huai mai in a, ankuang leh thil tuamtuam te tungah kipahthu genna i nei masa ding a, huai zoh chiang a, lau i tes te, huai sa dia, huai zoh chiang Toupa thumna ding a, i hon pai zou ni maw. Thumna i nei di. Siangthou, siangthou chia angelte'n a phat chim lou Toupa, tuni'n ka lak ah na Kha Siangthou in ka lak ah na om manin Toupa na kiang kipahthu kon gen. Tuni'n a nang kon phatna ding uh Toupa la phuak ding, Amah tungtawn a na piak Toupa ka heutupa uh Pumkhothang ziakin na kiang kipak in kipahthu kon tun uhi. Amen. Australia kipat a Toupa tuni dong hiai tan kem a. Zing chiang a paina ding leh Toupa kem ding ahi chih Toupa ka gintak ziak un Toupa na kiang kipak in kipahthu kon tun uhi. Amen. Toupa hiai mun ah tuni tan ka kikhopna uh, nang kon phatna uh Toupa, na mai ah gimnamtui bang hon sangsak dingin chi'n kon ngen ahi. Tuni a hiai san a inntekte Toupa, ana zin tun thei a, tuni a ana zin dawl thei Toupa, nangmah van angelte zin dawl tua bangin ka ngai ua Toupa, nang a sianna a pannate Toupa, na vuk pei ding chih ka gintak ziak un Toupa na kiang kipak in kipahthu kon tun uhi. Huai banah Toupa, ka nek ding ka tak ding uh Toupa nang piak ziakin ka kipak uhi. Hiai san mun a hong paikhawm ka u ka nau leh lawm leh vual tuamtuamte ziakin kipak in kipahthu kon gen uhi. Ka nek ding hon vualzawl sak a Toupa, sa taksa ding a hatna leh Toupa, kou a ding a phatuam bang a, a paina ding bang a pai theihna ding Toupa nangman thak in vual hon zawl sak in chi'n kon ngen uhi. Kha Siangthou kon ngai uhi Toupa, hon pawl ding a Toupa, kou a ding a Toupa, na siangthou bang kou leng siangthou ngei ding Toupa, ka lungtang uh su hat a, su siangthou nawn ding Toupa na kiang. Tuni a Toupa, na kiang kipahthu kon gen, bangkim a bangkim, thil bangkim Toupa, Toupa, ka lungtang uh thawk ding chi'n. Leh na kithuahpihnate tungah kipahthu gen in Toupa Jesu Khrist min siangthou in kon thum uhi. Amen. Ka Pa uh, vana om, na min kizahtak hen, na gam hong tung hen, na deihlam vana kihih bangin, lei ah leng kihih hen. Nitin ka nek khop hon pia in, ka tunga khialte ka ngaihdam bang un, nang leng ka khialhna hon ngaidam in. Themna in pi lut inla, gilou laka hon zo in. Gam leh sumbawl-theihna leh thupina, tangtawn a nang a ziak in. Amen. Pasian mite toh kikhol khop lai leh maw, nou Pathian nou pe hampha. Pasian mite toh kikhol khop lai leh maw, nou Pathian nou nei mi khempeuh maitah in na om uh, lak-si ei Pa Pasian. A kiphat ziahziah chiang Pa Pasian mite toh kikhol khop lai leh maw, nou Pathian nou nei. Pasian mite toh kikhol khop lai leh maw, nou Pathian nou pe hampha. Pasian mite toh kikhol khop lai leh maw, nou Pathian nou nei mi khempeuh maitah in na om uh, lak-si ei Pa Pasian. A kiphat ziahziah chiang Pa Pasian mite toh kikhol khop lai leh maw, nou Pathian nou nei. Kum khat peuhpeuh hong ta leng, nih leh thum bek hita leng, Pasian Kha Siangthou in hong ompih veve. Tua sang houlimna nuam zaw, koi ah i mu thei ta maw? Pasian tate kikholna mah nuam a tou. Pasian mite